llevaban. Así que explican después que cuando tenían que lavarlas, pues lavaban a una de un hombre, después esperaba que se secase y el otro se quedaba en la habitación y así, hasta casi un mes. Cuando la señora Figueras se enteró de que era por eso que no los veía más, les dio ropa para vestir. Vivimos una época de abundancia. Me imagino que después de lo que nos ha contado, es el año en que esto se puso en marcha. Entonces hemos rescatado el poema Camposanto en Collú de Ángel González. Aquí paz y después gloria. Aquí, a orillas de Francia, en donde Cataluña no muere todavía y prolonga en carteles de toros a Serret y de flamenco show, esa curiosa España de las ganaderías, de reses bravas y de juegas sórdidas, reposa un español bajo una losa. Paz y después gloria. Dramático destino. Triste suerte morir aquí. Paz y después perdido, abandonado y liberado a un tiempo, ya sin tiempo, de una patria sombría e inclemente. Sí, después gloria. Al final del verano, por las proximidades pasan trenes nocturnos, subrepticios, rebosantes de humana mercancía, manos de obra barata, ejército vencido por el hambre, paz, otra vez desbandada de españoles. Otra vez desbandada de españoles cruzando la frontera, derrotados, sin gloria. Se paga con la muerte o con la vida, pero se paga siempre una derrota. ¿Qué precio es el peor? Me lo pregunto y no sé qué pensar ante esta tumba, ante esta paz. Casino de Canet, Spanish Gypsy Dancer, rumor de trenes, hojas, ante la gloria esta de reseco laurel, que yace aquí, abatida, bajo el ciprés erguido, igual que una bandera al pie de un mástil. Quisiera a veces que borrase el tiempo los nombres y los hechos de esta historia, como borrará un día mis palabras, que la repiten siempre tercas, roncas. Bueno, pues voy a recitar un fragmento de autorretrato de Antonio Machado que incluí en mi trabajo de investigación sobre mi tatarabuelo, el motivo por el que estoy aquí. Pues bueno, dice, hay en mis venas gotas de sangre jacobina, pero mi verso brota de manantial sereno, y más que un hombre al uso que sabe su doctrina, soy, en el buen sentido de la palabra, bueno.